tiako mandre mifognany mpanakanto regny e zany raha teo ambony rikita ny fiainana hoe mpanakanto raiky igny andriandria afaka mifogna anazy izy ke fahitana zay ny mpanadabalava sa iny manao anabaka mbo mandiny ka afaka taipitana sy tena madagilera iny tolo folo sa velo olo marinazy anako nivolagna taminaka kamegnana zegny zany zaho zana mesany kolasy izy na araiky to le mesany botry mandeha tafia madamo alors le fomba zany ngalazy nareny volagna zany taminaka tam Facebook zany sika tomizegny tena réseau beminareny zany ana iny mbo misy plany zena olonandrinandry ke amy fety jiaby niany zabaka tsisy plan 26 ke zama zany zakirem savena fotoa zama nany tsisy fotoana ndingelo kare zabaka tia mpanakanto olo mpanakanto ke zama zany nino amina za totsy tia mpanakanto ko tsy lahety e be larso za totsy lehanna lahety zava-tonga mila miboaboaka any mba mandeha jusque amy firavomagny zay raha angatahany aminazy tsy azo mba evy malandy malazana masosy natona manakory tsara